Welcome to today Fresh Manna, the spirit of humility, Isaiah 57:15. Na me be the high and holy God, the person wey go live forever. Where I dey stay dey high and holy, but I still dey stay with people wey dey humble and ready to turn from sin come meet me, so that I go give them mind and hope again. Humility na the character wey free person from pride and arrogance. E mean humble mind and correct understanding of your own worth. Humility na lowliness of mind with deep sense say you no reach far for God presence. Na self-abasement, repentance for sin, and submission to God will. For the book of Proverbs, we dey see humility and wisdom as one strong message for daily life. Proverbs 15:33 come encourage us make we fear God, because na that fear go help us understand say before honor, humility dey. This one show say humility dey come from fear of the Lord. Humility na when person put God and others before himself, no be to push wetin dey important to us first. The Bible definition of humility fit be meekness, lowliness, and absence of self. When we look humility like this, we go see say according to James 4:6, God dey give grace to people wey humble before am, and e no dey lift people wey dey proud, arrogant, or boastful. Correct attitude and heart dey important for service to the Lord, as Acts 20:19 talk say, make we serve the Lord with humility of mind, no be with the arrogant pride wey many people dey take show today say dem dey special for God eye and they themselves dey above everybody else, and so dem dey above God general instruction, discipline, and favor. Humility na act of total submission. Humility no be competition. We must learn to love God pass how we love ourselves, the world, and anything else. Na to put God first above everything. Humility na to do wetin God talk make we do. Him wise pass us. God dey gracious for wetin him call us to do. But na only humble people dey receive more grace according to James 4:6. Psalm 138:6 talk say humble people dey recognize their need for God. To draw near God and get intimate relationship with am dey come from humble heart. 1 Peter 5:5 talk say make we clothe ourselves with humility. Proverbs 3:34 talk say God dey give favor to humble people. That one mean say we no suppose promote ourselves. Na God work dey promote person, and him go do am if we humble ourselves, because na that way we fit develop wetin God put inside us, never without am. We no fit do anything wey God never enable us to do. Pride dey promote self, and e no get humility, and God no dey promote people wey dey promote themselves. We must humbly accept say everything na about God, no be about us. Every character flaw dey come from pride, according to Proverbs 13:10. We must die to pride if we wan waka with God. As sinners wey come Christ, we must come with humility and no forget say him exchange our worthlessness for him own infinite worth and our sin for him righteousness. So the life wey we dey live now, we dey live am by faith in the Son of God, wey love us and give himself for us, according to Galatians 2:20. This na true humility. We must humbly surrender to God and submit to his sovereignty. We no be God of our lives. God na the God. When person dey full of himself, he become small package. So if we must put God and others above, na God go come be God. We no be God. So humble yourself before the Almighty God. Take time, sit quietly before the Lord and allow the Holy Spirit to set your heart. True humility no dey show for our words, but for willingness to obey God, receive correction, serve others, and give am all the glory. As you dey reflect on these questions, ask God make he remove every trace of pride and clothe you with meekness and surrendered heart wey go honor am and wey go give am everything. Make you come answer this reflection question. Which area of my life I need to humble myself more before God and submit to him will? How I fit intentionally put God and others before myself for my daily thoughts, words, and action? Which prideful attitude or self-promotion habit I need to surrender to so God go fit work through me with greater grace? Make your prayer come be, Sovereign God, thank you say because you don assure me say you go give me grace and favor to humble people. Help me put you first for everything. Surrender my heart fully to your will and waka in true humility before you every day. Remove every trace of pride from me and clothe me with meekness, obedience, and servant heart in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider partnering with us to continue sharing this gospel and changing lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel, then for Telegram na Fresh MD4, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna, for Linktree na God Camp. And you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a big difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.